yang burung yang sudah lantik. Coba sekarang dioper ke anunya, ke tempatnya. Wah, luar biasa ya. Siapa namanya? Bojo. Oh. Bojo. Nih. Bojo. Nih, bojo. Baru sekarang. Nah, kita muka baru. Agak gila ya, agak gila. Enggak apa ini bojo. Nih. Nih sama bojo. Nih. Wow. Bojo. Ini sang pawang burung. Ini namanya Bojo. Nah, ini Bojo. Wow, dia kalau melihat saya lari Bojo. Tapi dia paling akrab sama pawangnya ya.